Sean! Vite. Il me reste que quelques minutes avant que le poison me tue. Il faut que je trouve Sean. Sean! Sean. Où est Sean? J'ai cherché pendant très longtemps, Ethan. Je cherchais un père qui serait capable de faire ce que le mien n'avait pas pu faire. Se sacrifier pour sauver son fils. Oh, j'ai cherché et cherché en vain. Puis, j'ai repensé à vous. Pour ces meurtres. Juste pour trouver un père capable de sauver son fils. Juste pour trouver un père! Est-ce que vous savez seulement ce que ça fait de penser que vous valez moins qu'un chat crevé aux yeux de votre père? Croyez-moi, j'ai souffert. Tout autant que mérité. J'ai réussi toutes vos épreuves. Alors maintenant, rendez-moi mon fils! Il est là. Vous n'avez plus qu'à ouvrir cette grille. Je vais te tirer de là, Sean. Les snipers sont en position. Oui, lieutenant. Ils attendent vos ordres. Parfait. Cette fois, il nous échappera pas. On le descend à l'instant même où il se montre. Hé! Vous là-bas! Qu'est-ce que vous faites? Lieutenant, je m'appelle Madison Page, je suis journaliste. J'ai la preuve qu'Ethan Mars est innocent. Il n'est pas le tueur aux origami. H, qu'est-ce qu'une journaliste fout ici? J'avais demandé que tout le monde la ferme. Dégage-la d'ici, je veux pas l'avoir dans les pattes. Bien, lieutenant.
Allez, venez. Vous allez commettre une énorme erreur, lieutenant. Ethan Mars est innocent, je peux le prouver. Ne meurs pas, bébé, je t'en supplie. Allez, respire. Ne me laisse pas. Je t'en prie. Je t'en supplie. Je- Oh, Sean. Oh. Oh. J'ai eu tellement peur. Je savais que tu allais me sauver. Sean, écoute. Tu es ce qui m'est arrivé de mieux dans ma vie. Je voulais te dire que, quoi qu'il arrive, je t'aime plus que tout au monde. Je ne suis pas mort. J'ai pris le poison en une heure. Je suis pas mort. Ash, vire-moi ça. Il faut me croire, Mars n'a rien fait. Il est innocent. Hey, qu'est-ce que vous faites? Qu'est-ce qu'on fait, lieutenant? À toutes les unités, ne tirez pas. Je répète, ne tirez pas. Madison? Mais qu'est-ce que... Les flics, il y en a partout. Ils ont encerclé le bâtiment. Si tu sors, ils vont t'abattre. Je vais sortir seul. Je vais tout leur expliquer. Ils t'auront descendu avant que tu aies le temps d'ouvrir la bouche. Non. On va tous sortir, tout doucement, les mains en l'air. Ils ne pourront pas tirer sur nous. J'ai de quoi prouver ton innocence, Ethan. Madison, pardon d'avoir douté de toi. Je ne pensais qu'à Sean et je croyais... Tout est fini. L'important, c'est que tu aies sauvé ton fils.
de soulagement ce matin après que la police a annoncé avoir retrouvé le petit Sean Mars vivant, plus de 4 jours après sa disparition. Le petit garçon était séquestré dans un puits par celui qu'on appelle le tueur aux origamis. Cet heureux dénouement n'a été possible que grâce au courage et à l'abnégation d'Ethan Mars, le père de l'enfant qui avait été soupçonné par la police. C'est sans aucun doute son courage et sa ténacité qui lui ont permis de sauver la vie de son fils. Aujourd'hui, la police de la ville lui a officiellement présenté ses excuses. À la une aujourd'hui. Finalement, la police est parvenue à identifier le tueur aux origamis. Il s'agit de Scott Shelby, 48 ans, un ancien lieutenant de police devenu détective privé qui prétendait avoir été mandaté par les familles des victimes pour enquêter. Scott Shelby a été tué pendant l'opération dans des conditions qui n'ont pas été révélées pour le moment. Disons que c'est un copain d'un copain qui m'a refilé le tuyau. S'il nous plaît, il est à nous. Papa! Je crois que j'ai trouvé ma chambre! Alors, qu'est-ce que tu en penses? C'est parfait, Ethan. On va arriver à oublier ce qui s'est passé. On va reprendre une vie normale. Et un jour, tout ça ne sera plus qu'un mauvais souvenir. On a gagné le droit d'être heureux maintenant. Tous les trois. Mon invité d'aujourd'hui fait cette semaine la couverture de World Magazine et est acclamé par tout un pays comme un véritable héros. Il a accompli un exploit en arrêtant la sinistre série de meurtres perpétrés par celui qu'on appelait le tueur aux origamis et en sauvant la vie du petit Sean Mars. Sa détermination, son courage, son intelligence forcent l'admiration. Norman Jayden.
Tu as tué mon fils, Scott. Mais comment as-tu pu oser me prendre dans tes bras? Quelles que soient tes raisons, rien n'excuse ce que tu as fait. Je ne ressens que du mépris envers toi. Que du mépris. I want to see them again. I'm a father too.